ngasi waksin gi taraga ni thoni panba imoinu imabu irat thoni jaba numit aduga aroiba sahi lisingani kunga manga ngasi tang kunthraga ma thoi tha tara ni thoi lisingani kunga manga ing yum sagaisa numit asigi oiba rasifal miyamda paudam jari ahan boine lokhat saba mes rasigi fal ayuk pung tara phawa yamna phaba khongsa legani ningmudumak migi wa ngaidana panghoro wanomba yenaba wafangnabadi pharoi leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo bris rasig ful ayuk pung tara gi matungda pungning makalamba aphaba khongsa legani ayamba thabak thana da mai pakani hakchang dikhara sukthagani tapthau leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei angouba seng mithun rasigi ful ayuk pung tara phawba oijoi thak yamna phangani thau panghuba phagani irang puba anam tanbadi yengthinagani apang tagani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leisini angangba karkara sig ful paningba thabak singlemna pangani nasananai singanungaina leigani akiba amadi yengnaba leiroi leika ikai khumnabiba phangjagani leisa pakhang yoina laibak phai thoni polam lei asangba kismis singara sigi fal ayuk pung tara dagi mi paramba kokchagani oje oithak phangba hengatkani lai guru na thoina chanbigani lalu rabadi maithigani leisa pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam lei higo kanyara sigi fal miyamda natana lai guru na phawba thaujan bigani nungaiba pau tagani thajadaba kanaba phangjagani nolukpadi hayu leisa pakhang yoina mari yamna phagani thoni polam lei sini angangba tulara sig phal ngasi so ayamba thabakta mai pakadaba khongsal ayuki pung tara phawba lei ninganadaba amadi thauna phudokpana hena kanagadaba lei leisa pakhang yoina matam khajik lauko thoni polam lei angouba sangom brisik rasig phal ningjaba soidana thungani afaba khanjaba thoramsing thintadana pangba yagani nakanthina naran phoidatpa yabadi lei saugat kanu leisa pakhang yoina mari phagani thoni polam lei sini angangba dhanura sigi phal ayuk pung tara dagi matam mangba pharani ningba mapa sarani pau nungaiba tagani afaba mafam kanba ngamjagani loksing saugani leisa pakhang yoina mari yamna phagani thoni polam lei angouba sangom makara sigi phal puning phathana napan yaudana amadi miyamgi yaifanaba pangba thoramda sapagani thiba humba kallu ariba thabakta mai onsillu leisa pakhang yoina khantadrabadi pharoi thoni polam lei sini angangba kumbara sigi phal ayuk pung tara phawba afaba khongsa leigani oijaba soidana phangani afaba mingsat tanba yargani kidabana oijaba hena phangjagani leisa pakhang yoina laibak lei thoni polam lei angouba aroi boina lokhat saba minara sigi phal maruki matengna mingsat phangbagi nungai jaba imung manung wa tanabana hena chakutpa leigani singba tanabadi thabak pangani kaugunu leisa pakhang yoina ningba thungjagani thoni polam lei higo thoni polam singa si sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal punapu abuka hana khurumjari